da se se yenu masam sa ma yakuma mu enkomo no ense wani yeda se pa eye Dina Entry Hamilton ene yetene nkano ma me fa konya iso na mensa na eye ni te kotegu ase ni nkran hyensem na mo achesonko de Badwam TV Badwam so ebiem dwede na ya hyase no de adu so no eye Badwam kase nsam no ne yetodwa mu bi ya wo betini wayekefo at BC results no aba mewi eche na creative art and design no emai one day emunsem no nchemu aba ye bebro na fe yakwa akwhwe Urali Senior High School school ni no onyonko de bibi ewo no ma woto nananom nsie do no enenchemu foforo ya asaba no ye de abro sansam no ne nsem bi na no pay be de bro Adom TV Badwam kase wo hwe me live on Facebook/Adom TV Extra Go TV 119 DSTV 280 oko YouTube wo search Adom TV Tube kwa adomonline.com semwe ni bebre ka honso ye de agu ho medidi afia amankwa tamaklo afia ni de mientie sede nsem ni chemu ankasa etie West Africa Examinations Council WAEC at the provisional result BC 2024 aba creative art and design de on the ma intina ayen komo bebre about time ye di say adana no ma ye pending na no Adom kase any head of public affairs ewo waye ko ra John Kabi edi nkomo a wachechire mu di ntia e ba ne sa creative art and design a new subject you introduce now omenkwa akọchọ no the different answer booklets na ma o say that because different examiners na mark components of that particular paper until we music na music manuscript was a wotro so na nkla no be answer music no ni creative art nyina on the same answer booklet until no a drew marking period no once a swapping na e bia na wo creative art no mark wa Accra wo music no marking wo ho anase Kumase until na say wo script no be di hase a creative art person be mark creative art side na ka music no but yenya exam na so mark ni nyina enya dia paper bia ka mo ye mark ye na dia kan se be mark de be match marks no na because ebia wo music no ewo Kumase na wo creative art no Accra ntina wo say yenya file no na ye upload wo marks eno ni ye match marks na be ya obia marker o say the money de be man because ebia obeko Kumase akohwe na say music this particular candidate absent onya absent script no Accra anti afena ya ye bibia anti by close of day today is 21st October by close of the near solve issue ni nyina ma obia benya grader I will say onya as far as creative art and design is concerned. Abusia ya wo mo ba papa bi a wodo no ekọ Urali Senior High School school ni ba ko agene nkwa free ne nsamo no ne wono mo adwen ye wontanta fi so wo mo hunu sasade nsam die ne kro no ekonya dodo ne titiu ene bamboni posini no a wo ye investigation no munsam ya eno ekopie mu court no eni the Urali students case here we see ya onam doma abranche Edward ofado show won kwanu la district court frere assembly nda subiem na nda so frere assembly prosecutor ojina assembly no ze to court nyim de ogudo a wortwan ag ni advice nti orsre mbre onam doma judge otena ogwem the magistrate no za to go there 4th November na wasan ntina assembly no do na yewie no ebusuanfo a wo ba court no bi so ze daminsamizi tu gwa afa no kwana investigator no ochari ansana oze accused person no ozere ba court nde ne akwaso no enya ade a yati ase because wa ahwe obi afa sekan agwowo ba 1 2 3 wo yamu nhyewu nansi ai da okita case no now the fa ya ba court ya case no court ochena ye ba yesese ochena ye ba na ye dey atu 2 weeks every time bia ye ba ye dey atu 2 weeks wo si ai dey depa no wo sem na wo di no be ba court be 8:30 ya be tran court no sa 10 o'clock and sana wo di na me boy fupa because CID no kita case no on person obey fair
on pesa obeyefe ana yenso yem pesa yedi mra be hye yensa se yedi bran so be hye se de we ya fa no boko na yedi mra no di djuma no onye fe no fa yen djuma so sa yem pehwe yem asem no so e be ko dey asem na chi ya ma Adom ahwefo ne tiefo ona so ate kojo mensa abrampa na mezebo Adom TV Badwam kase na oguso ehwe ne yeto so de akonsam foforo mu adehye ya wo mo ete mirin free wo akotokrom ya ni nyina no ewodoma West Mensim wo Brumantem mu wo mo sre nyame ani mu ni wo mo kwan ne de enye kura nti aban ne mpanifo nhwe enyema wo aha ne isum sese kane abaha sese etumi efre bebia network yeni problem ade haya ne ye kwan drip na aban ye sraban so be kwan no man nyame ado say school na duru form 2 na hwe stretcher no enheda ensombo nti ye de ato nanim say omoaye cement ne nchense na ya community no ye be communal labor na ya build dana siwa Enwachi, Masne Cratchy Yodoma is mentioned emo, Imano Kofi Ajaman, a shekroma for yipo se, dripping Fidia one sack and entekura, Obesha said ya juma won quantum pon so ready amawomo. So warrior baby a kono issues were be raise bakuye akwane na nshranka nyame se abane di mfidie abraye Adoma isiasha asia yedo ye adwuma sesi a me no wo kase no yetima wie be se nkwansini aduasa 30 kilometers but still aka bi nti ama ba hu se mfidie no wo mfidie ni ye be dia yentime mfa dakro nwie akwane ni nyina so adwuma the crackra no Paula Prekuchum Berema ya ono ya mrashibidwani e wodoma isimpeswa eso e di twato se ni ya manfo nyankita hodie ni ebuso mo enoma ya ye no eso abanfoso amoma na bibi wo ho so anyanye ya ebi ayenso enya paso a ese ye momo to hwa bebi akobia no yo bibi kire se ampa MP abaha MPP wo ha sei assembly wo ha ntino eno na ema enigye no banje hwa bebi abekobia no omogien ahofemu enipa ba kodia munum ho na no oto na nanom nsiedo na wana aka no so epra ya ye de won wakọ Boase government hospital ni nyina no ye nkwanhia bia esi ye ewo Boase kwapia kwan no so wadanse north bensin no emu ye de bebra wo bra esemu ma yento so na yento so nkonsam foforo mu director wono hwe social welfare ewo asunafo south bensin mu wa hafumantem lovely spogo na wachire mu se yenuanu masabi won wadi dem matuate ya wormo etie ne de enya ne kwan so kra eno so ye de bebro ewo ye nkase ahodo no emu yeto so na youth organizer de MPP amanyokuo no wo adwura abato mpesua so Abdul Rahman Hudu nei wepra niti ene nachi ni nyina no videos bia anase dwumadia na won mu di wo radio station baako na mentime ho ase ekoso ewo NDC ne MPP ntemu wi akire wono afaso pray Abdul Rahman Hudu youth organizer Emma MPP ne fa ewo adwura na otwetwa mu video bi a content video nso kire se woni NDC communication director baako enyamentem ho ase ebrado motel radio so kasa meko wi ase wo kire mu se wo de pen ewo nani ase o kire yawa wakomu kire Adom kase efri saada no na asemi aka ho bi ama former communication director Emma MPP ura Adoma Kubafi edina no atomu bi the omede con is becoming one too many. It's becoming one too many. Can was some near what me ayeda NDC ni PNDC kwa 27 years. There why ye no, ubetimi aka ho asem. Na ubetro na there why ye untimi nka ho asem. Unye bi nti untimi nka ho asem. Owura Adoma Kubafi gina so de afutuo ma party communicators no esan so esre peace council so monhwe na eniema ema na homene so sei no mfo mo na esi form ewo ho. In fact, hadwen ye me deni sempeni for take ade na ekokot. Bo mo mane nso a omo mane nso no mo a obema bia ni ho no mo asebie so da bia beba na osun e na odi be fie oyire kura be sa ne mako da bia koduro no ade na anyira ente obi so nkasa putu nsi na putu nsi dia osi awidwo amanebo no kirem se aposifo ato nsa afre nipa osusu se odi sa urukasemi ama watwe na no asem a wafri enhwemu ase Maminyina no so na Adom TV Badwam kase na ha na bema kwan na no pay ye de asie ye da se emre ne adaje a wode ma ya bribia na mekoso amasra so bekoso atwen me ye nche
ya wo de bon krata no ha na afi online stories no ye ba na ye de ato so